Sisimiut TV pingasunngornermi februar 16-ianni 2005 isiginnaarluarisi. Unnuk manna aallakaatitsivitsinni pulaartoqarluta apersuissaagut. Partii Siumut sapaatip akunnerani uani tassa aqagu sisamanngornerminngaanniit arfininngorneq ilanngullugu Sisimiuni ataatsimeersuartussaavoq. Siulittaasuat Hans Enoksen maani aallakaatitsivimmi pulaartoqarput, tikilluarit. Qujanaq. 2001-imi ilisimaneqartutut Siumut Partii ataatsimeersuarmat Hans Enoksen taamani siulittaasunngorpoq. Taamanilu aamma kingorna naalakkersuisooqatigiinni aamma pilersitsilluni. Maanna partii ataatsimeersuartussanngorpoq, ilisimaneqartutullu maannakkumut partiimut siulittaasunngorniuttussat tassa pingasunngorsimalerput. Maannakkut siulittaasuusoq Hans Enoksen, taavalu Jørgen Wæver Johansen, taavalu Kangaatsiameersoq aamma ataaseq. Hans Enoksen, 2001-imi siulittaasumut qinerneqaravit taamanikkut tassa ilaatigut oqaatigineqartarpoq partii Siumut marlunnut avissaarsimasoq, naluara taanna qanoq nassuiarniarneqartarnersoq, kisianni taamanikkut taamatut oqaatigineqartarmat illit siulittaasunngornerpit nalaani qanoq malugisimaviuk, partii ilumut taamanikkut iluani avissaartuuttoqarsimava? Tassa 2001-imi uanga siulittaasunngorninni partii annertuumik aalassassimaarfiulluni ingerlavoq, taamanikkut pissutsit annertuumik aallaavigineqarput pingaartumik aalisarnikkut, pissutsit ilungersunartut nalaaniilersimavugut aammalu suliffissuit ilaatigut matoorarneqalersimallutik. Tassa tamakkua pissutaallutik nunatta sinnerani najugallit, illoqarfiit anginerisut avataani najugallit misigisimapput taamanikkut tunulluikkiartorneqarlutik. Taannalu tunngavigalugu annertuumik avissaartuuttoqanngikkaluarluni siunnerfinnik allanngortitsiniarnerit aalassassimaarfiusumik oqalliffiusimapput. Qujanartumillu oqallinneq taanna aamma annertuumik siuariarnermik kinguneqarpoq, tassa inuit tamarmik isummersueqataasinnaanerat, oqaloqataasinnaanerat tassani annertuumik atorneqalernerannik kinguneqartoq taanna malugisinnaavara. Tassa avissaartuuttoqanngilaq, ilaatigut soorunami inuit ataasiakkaat allaanerusumik isumaqartarnera taanna takornartaanngilaq Siumup iluani. Kisianni sapinngisamik inuiaqatigiinnut pitsaasumik anguniagaqarfiusumik sulineq taanna aallaavigiuaannarparput. Taamanikkut aalassassimaarnerup nalaani soorlu toqqissimanngissutaasut illit siulittaasunngornerpit nalaani suunukua aaqqinniartariaqarsimagitit aammalu ilaasortannut paasitinniartariaqarsimagitit, soorlu taamatut partiip iluani assigiinngitsunik isummersorneq ilaatigut soorlu avissaartuunnermik oqaatiginiarneqartartut tamakkua qaangerniarlugit? Tassa uani annertuumik soorunami aallaaviusimavoq, siornatungaani taagullatsiakkakka misigisimasut nunap ineriartornerani ilaatigut annertuumik tunulliunneqariartorlutik, tassa illoqarfinni isorliunerusuni, illoqarfinni mikinerusuni, nunaqarfinnilu najugallit annertuumik taamanikkut aalassassimalersimapput, aamma namminneq isummatik tusaaneqartariaqartut, namminneq aamma ineriartornermut malinnaatinneqartariaqarlutik. Tassa taakku tunngaviunerpaasimapput taamatut allannguiniarnermi sakkortuuliornermut tassa. Taamanikkut allannguiniarnerput ilaatigut sakkukitsuinnaasimanngilaq, ingerlatsereersut taavalu nutaamik aallartitserusuttut akornanni oqallinnerit sakkortoorujussuusut miseqatiginagit taakku oqaatigissavakka. Tassami tamatta aamma periarfissaqartariaqarpugut isummersornissatsinnut aammalu illersukkatta iluatsinniarnissaannut. Tassa aporaannerit annertuut ingerlasarsimapput, kisianni qujanartumik annertunerusumik partiip iluani avissaarnermik kinguneqarsimanngillat. Tassa ilaatigut nakoqutigiinnartarparput taamatut isertuaatsumik assortuuttarnerput. Siulittaasunngornerpit kingorna aamma naalakkersuisunngortitsiniarneq ingerlassimavat. Taamanikkut aamma eqqaamaneqarpoq siullermik aamma atassutikkunnik naalakkersuisunngoqateqaraluarnersi taavalu aamma tamatuma kingorna politikkikkut immaqa saasalerlugu eqqissiviilliornerit taamanikkut pisaqattaaleraluarmata naalakkersuisunngortitsiniarnerlu immaqa ajornaatsuinnaasimanani. Illit taamanikkut qanoq misigisimavit tamatuma nalaani soorlu illuatungerisassat isumaqatiginninniarfigisassallu tamakkua soorlu taamatut avissaarfiusumik aamma kinguneqartariaqartarmata? Tassa taamanikkut utoqqatserpunga, 2002-mi Inatsisartunut qinersineq ingerlanneqarpoq. Tassalu namminersornerugattali aatsaat qinersinerit pissanganarnersaat partiit ajugaaniuffiginerpaasaat. Taamaalilluni soorunami tupinnanngitsumik politikkikkut annertuumik partiit ajugaaniunnerani nukipparparujussuit atorneqarnikuupput, naapisitsiniaasarnerit, naalakkersuisunngoqatiginiarnermi siunnerfiit, ilaatigullu partiit ajugaassamaaraluarlutik ilai ajorsartut annertuumik pakatseqqallutik taava sumineeraarannguit isaasalerlugu ilaatigut sumineerannguit ajuallassutigisaqattaarlugit avissaartuunnerit aallartinneqartarsimapput. Tassa taanna ilungersunartua taamanikkut. Kisianni massakkut qujanartumik naalakkersuisooqatigiinni ajunngilluinnaqqissaartumik uanga ingerlasutut nalilerusuppara oqaloqatigiinnerit pitsaasumik ingerlanneqalersimapput, suleqatigiinnerit kinguneqartualeriartorsimapput, tassa innuttaasut aammalu politikerit eqqissikanneriarmata innuttaasummi kissaatigaat pitsaasumik sullinneqarnissartik imaanngitsoq politikerit anneruniullutik sumi inississanerlutik taanna sorsuussutigissagaat innuttaasut pilliutigisaqattaarlugit. Tassa illuatungaanut taanna sammisussaavoq innuttaasut atugassaasa pitsaasuunissaat innuttaasut kissaatigeqqusaat malillugu sulisussaavugut. Taamanikkut tassa ajugaaniunnerup partiit ajugaaniunnerisa kingunerisaanik annertuumik aalassassimaarnerit taakku qujanartumik massakkut qaangiukkiartulersimapput. Sumineeraarannguit avissaartuussutaasarsimasut taakku taasatit illit sumut malillugu taamanikkut ilumut tunngavigineqarsinnaasimappat soorlu taamatut avissaartuuttariaqarnerput imaluunniit pisariaqarsimanngikkaluarpat? Tassa oqaatsit ilaatigut immaqa oqaatsit pissutaaginnarlutik taava aporaannerit annertuumik aallartittarsimapput. Aammalu uagut taamanikkut Siumumi kalaalinngorsaanerput pimoorutarput taanna pissutaavoq siullermik naalakkersuisooqatigiit uppinnerannut tassa. Kalaalinngorsaanerput partiini allanik illersorneqarsimanngilaq allaat oqaatigineqarluni Siumukkormiunngorsaanermi taagorneqarluni uffa inuiaqatigiit kalaallit kissaatigigaat nunaminni namminneq aqutsisariaqarlutik. Kisianni alloriartoqarmat partiit allat tamanna akuerisinnaasimanngilaat. Taamaalilluni soorunami amerlanerussuteqannginnatta naalakkersuisooqatigiit uppittariaqarsimapput. Taavalu tulliani naalakkersuisuliornermi aamma SIK-mut isumaqatiginninniarnermi 100 millioninik kukkuneq taanna aamma naalakkersuisooqatigiikkunnaarnermut pissutaavoq. Taamanikkut siulittaasunngornerput kingorna partiip iluani soorlu aaqqissuiniarneq, suliniutinik anguniagaqarneq allanillu suliassarpassuarnik ingerlatsiniarneq tassa Naalakkersuisunut aammalu Siumup iluani gruppiani Inatsisartuni ilaasortaataani tamakkuninnga suliaqarniarneq illit qanoq kingumut qivialaarlugu nalilerpiuk ukiut taakku siulliit ingerlasimappat ilinnut ilungersunarsimappat imaluunniit soorlu taanna aallaqqaataani soorlu qineqqusaarninni aamma Siumumut siulittaasunngornissannut anguniakkatit uppernarsitikkuminarsimavit ilaasortannut imaluunniit aamma tunuliaqutarisannut partiip iluaniittut? Tassa ilungersunarnerpaajusimavoq siuttut-toqqat taarserneranni ilaatigut ajorsartitsinerput taanna akueriumaneqanngissimammat. Taamaalilluni suleqatigiissutissarpassuagut imminut assortuunnermut atorneqalersimallutik. Uffa ataatsimeersuarnermi siunnerfiit akuersissutigineqareersut. Ataatsimeersuarnermi kikkut siuttuussasut toqqarneqareersut. Taanna misoqatigissanngilara nukinnik annertuumik atuiffiginikuuara. Kisianni aamma soorunami tunniutiinnarusutanngilanga uanga siunnerfiit upperisakka takusinnaagaangakkit. Aamma naatsorsuutigineqassanngilaq massakkut siulittaasussarsiornermi tunniutiinnarlunga, malerutiinnarlunga pinissara tassa allatulli aamma akiukkusuppunga siunnerfiit aallartissimasakka pingaartumik kalaalinngorsaanermut aammalu nunap sinnerani ineriartortitsinermi malinnaasitsinerulernissaq taanna aallartinneqarsimasoq ukiuni tulliuttuni annertusaqqikkusuppara taamaalilluta tamatta inissaqarluta nunatsinni ineriartoqataanissarput aqqutissiuunneqarniassammat. Imaanngitsoq illoqarfissuarni atugarissaarfiuni suni inuusup kisimik annertuumik tassani pitsanngorsaaffiginiarneqassasut nunap sinnerani inoqarpoq aamma malinnaatinneqartariaqartunik. Ataatsimeersuartussanngorpusi, siulittaasunngorniunnermi tassa pingasuullusi sassarpusi. Taamatut qineqqusaarnissami siulittaasussamut illit suna ilimagaajuk qulequtaq imaluunniit anguniak siunnerfiit suut pingaarnerutillugit aallaavigineqassasoq taamatut siulittaasunngorniunnermi? Tassa uani pingaartorujussuuvoq, taamatut siuttuussagaanni, siulittaasuussagaanni aamma annertuumik tusarnaarsinnaaneq, annertuumik naalaarsinnaaneq, aammalu isumasiuisinnaaneq. Uanga nalilersorneqartarpunga massakkut siulittaasuunini sanngiippallaartunga. Siornatigut siulittaasuusartut aalajangiisarnerat ilaatigut uagutsinnut sakkortusarsimavoq, namminneq isummatik annertunerpaamik aallaavigalugit aalajangiisarnerit ingerlattarmatigit. Uanga nammineerlunga pingaartitara tassaavoq innuttaasut minnerunngitsumillu aamma suleqatitta isumaat tusarnaarlugit, naapisinniarlugit taavalu amerlanerusut kissaataat aallaavigalugit sapinngisamik ilusilersuinerit ingerlanneqartariaqartut. Taanna soorunami isornartutut isigippassuk aamma sapinngilluinnaqqissaarpunga nerrivitillugu uanga nammineq aalajangiisarnissannut ingerlatsilernissaa. Kisianni taanna uannut tulluartuunngilaq. Neriorsuutigereerakku suleqatigiinni pitsaasumik kikkut tamaasa sapinngisamik tusarnaarlugit sulineq ingerlanneqartariaqartoq. Inuinnannguuppata qinersisartut, piniartukkuuppata, aalisartukkuuppata, sulisartukkuuppata, tamarmik periarfissaqartariaqarput aamma tusaaneqarnissaminnut. Tassa politikerit uagut kisitta ilusilersorsinnaanngilarput, innuttaasut pisussaaffii taakku annertuumik uanga aallaavigerusuttarpakka. Taanna soorunami ajorisimassappassuk, sanngiitsutut isigineqaatigissagukku aamma sapinngilluinnaqqissaarpunga nerrivitillugu aalajangiisarnissannut. Illit nammineq qanoq misigisimavit sanngiippallaartutut imminut isigisarpit imaluunniit soorlu tamakkua taamatut naqissusiinerat imaluunniit isiginninniarnerat eqqunngitsutut isigaajuk? Tassa taamatut naqissusiniartarnerit uanga soqutiginngilluinnaqqissaarpakka. Neriorsuutigereerakku innuttaasut aammalu sunniuteqarsinnaasut amerlanerpaat tusarnaarneqarlutillu peqataatinneqarlutillu aalajangiinermi peqataatinneqartassagut. Soorunami ilaatigut ataasiukkaararput allatut ajornartumik tassa. Una imaassaaq taanna allanngortinneqarsinnaanngilaq. Taamatut pisoqartariaqartarpoq kisianni neriorsuutigereernikuusara tassa innuttaasut amerlanerpaat tusaallugit naalakkersuinikkut ingerlatseqataanissara taanna. Tassa aalajangiusimavara aamma ajornartorsiutiginngilluinnaqqissaarpara taanna sanngiitsutulluinnaq nalilersorneqaatigigaluarukku isumaqarama tassuuna pitsaanerpaamik periarfissiisoqartoq innuttaasunut. Partiip erseqqissumik aamma anguniagaqannginnerarlugu uparuarniarneqartarnera immaqa arlalitsigut aamma nammineq illit tusartarsimassavat soorlu oqartoqartoq partii anguniagaqanngippallaartoq imaluunniit sunik anguniagaqarnersoq erseqqissumik siulittaasup nittarsaattanngikkaa. Naluara soorlu taamatut saqqummiussimasut imaluunniit oqariartuuteqartut illit nammineerlutit qanoq isumaqarfigineritit partii ersernerluppallaamik anguniagaqarami? Tassa uani oqaatigissavara aatsaat taama ersaritsigisumik soorlu kalaalinngorsaaneq qiviassagaanni illersuisoqalerpoq. Timitalersuisoqalerpoq. Namminersornerullutik Oqartussat suliffeqarfiussuit qiviaraanni massakkut siulersuisui amerlanerpaat kalaalinngortinneqarnikuupput. Namminersornerullutik Oqartussat pisortaqarfiini pisortat amerlanerpaat kalaalinngortinneqarput. Tassa uagut takkuppugut amerlanerpaat qallunaani ingerlanneqartut. Tassa piffissami sivikitsuaqqami alloriarnerit ingerlasaqattaarput. Taassuma saniatigut aamma kommunit kattussuussinnaanerannut, suleqatigiissinnaanerannut tunngasut ukiorpassuit uninngatinneqarsimasut. Taakkua aamma massakkut ingerlalluartorujussuanngorput. Nunanut allanut isumaqatiginninniarsinnaanermut tunngasut ukiorpassuarni eqqartorneqarlutik piviusunngortinniarneqarusaartuarsimasut tamarmik naammassineqarput. Allaat nammineerluta Amerikkarmiunut isumaqatiginninniarsinnaanngorluta, nammineerluta EU-kkunnut nunanut allanut tunngasunik Kalaallit Nunaat eqqartorneqartillugu nerrivimmi issiaqataasinnaanngorluta. Sorpassuit piffissami sivikitsumi alloriarfiusimapput, pingaartumik aamma aalisarnikkut aaqqissuussinerit nutaat aallartinneqarsimapput. Tassami uanga Naalakkersuisunut ilannguppunga aammalu siulittaasunngorpunga aalisartut umiarsualivinnik assersuisaqattaartut, akilersinnaanngitsumik aalisarnerup ingerlanneqarnera pissutigalugu. Tassa annertuumik innuttaasut peqataatinnerisigut pissutsit ilooqqaat tungaanut saatsikkiartorneqalersimapput. Imaanngitsoq atorfillit taavalu selskabini siulersuisut pisortallu kisiisa aalajangersuisullu kisianni innuttaasut peqataatinneqalermata ilooqqaat tungaanut annertuumik aallariartoqarpoq. Oqaatigivat kalaalinngorsaaneq taanna annertuumik alloriarfiusimasoq soorlu Hjemmestyret imaluunniit Namminersornerullutik Oqartussat qullersaqarfianni atorfiit eqqarsaatigalugit kalaallit amerlanerusut ullumikkut sulisorineqaleriartortut. Soorlu taanna kalaalinngorsaanermik oqartarneq, soorlu assigiinngitsunik isummersorfigineqartarmat illit nammineq qanoq isumaqarpit soorlu kalaalinngorsaanerniaannarluni kalaalinngorsaaneruva imaluunniit suunuku patsiserpiaasoq soorlu taamatut kalaallit pisinnaasut atorneqarnerusariaqalerneranut. Tassa ukiuni kingullerni 25-ni namminersornerulerneq ingerlanneqarpoq aamma taamanikkulli aallartinneqarmat. Aallartinneqartussanngormat neriorsuutigineqarpoq kalaallit pisortaallutik kalaallit namminneq ingerlatsissanik kisianni taamatut pisoqarsimanngilaq uggornaraluartumik soorunami alloriarnerit aamma annertuut pisimapput kisianni siunnerfittarpiaa taanna aqqutissiuunneqarsimanngilaq allaalluunniit kalaallisuinnaq uagut oqaaseqartugut pisortaqarfinnut saaffiginnikkutta ilaatigut saaffiginniffissaqarneq ajorpugut. Sulisut amerlanerpaarpaat qallunaajummata. Taanna isumaqarpunga kalaalinngorsaanerniaannarluni kalaalinngorsaasoqassanngitsoq aamma kalaallit ilinniarsimasut nallersuussinnaasut massakkut pigiartuakkagut taakku atorluartariaqarpugut kisianni aamma piumaffigalugit ilinniartitaanermi sutigut tamatigut aamma namminneerlutik peqataasariaqartut namminneerlutik akisussaaffimmik ingerlatsillutik ataqqinninnerullutillu ilinniarnertik ingerlattariaqaraat taamaalilluni aatsaat kalaalinngorsaaneq nukittunerusumik ingerlanneqarsinnaammat. Aammalu naalakkersuisooqatigiit massakkut ilinniartitaanermi aningaasat annertuumik qaffappaat, ilinniarfiit qaffassarniarpaat, Ilimmarfik pilersinneqassaaq, atuarfik atuarfitsialammut naleqquttunngorsarlugu suliarineqarluni ingerlallualereersoq, illutaasigut annertuumik pitsanngorsaaffeqartussaavoq ukiuni tulliuttuni 100 millionilikkaat atorneqartartussaapput, meeqqat aammalu inuusuttut ilinniartitaanerannut aammalu suliffeqareersut pikkorissartarnerannut tunngasoq tassa kalaalinngorsaaneq qularnanngilaq ukiuni tulliuttuni annertuumik malunniukkiartulissaaq taannalu qilanaarluta aamma peqataaffigerusupparput. Siumup ataatsimeersuarnissaa uterfigeqqilaarutsigu maannakkut illit siulittaasunngorniaqqinninni suna alloriaqqiffissatut pilersaarutigaat imaluunniit qineqqusaarutiginiarpiuk maannakkut ukiut siulliit taakku siulittaasuuffigereerikkakkit kingorna suna suliassaraajuk pingaarnertut nammineq isinni isigalugu? Tassa uani annertuumik anguniagassaqarpugut aamma uanga siulittaasunngornerma kingunerisaanik partiip iluani pissaanerit ilaatigut ingerlanneqarnerat sakkortusimavoq pissaaneqarniarnerit aammalu sumi inissisimanissat, nutaamik uagut qinigaasugut taavalu illuatungiliuttugut taasinnaasagut taakku siornatigut ingerlatseqataasimagat akornanni aporaannerit annertuut ingerlattarsimavagut uffa naammattunik suliassaqaraluarluta naammattunik ikioqatigiissutissaqaraluarluta uggornartumik uagutsinnut aporaalluta sulinerit ingerlattarsimavagut uffa taakkununnga atornagit tamatta ukununnga atortuugutsigit suliassavinnut qanormitaavami alloriarsimatigissagaluarpugut. Tassa uanga siunnerfigaara massakkut aaqqissuusseqqittoqartariaqartoq, nunap sinnerani innuttaasut annertuumik oqartussaaffiisa nukittorsarnissaa taanna aallaavigineqartariaqarpoq. Suna tamarmik qitiusumik aqunneqarnerata kingunerisaanik ilaatigut sukkasuumik ineriartorsinnaagaluartut massakkut alloriartinneqanngitsoortarput. Assersuutigiinnarlugu inissialluunniit qiviaraanni illoqarfinni illut inoqanngitsorpassuit inissaaleqisut amerlagaluaqisut. Tassa qitiusumik aqutsinerup kingunerisaanik amerlasuut ipitiinnarneqartarput. Taassuma saniatigut aalisarnikkut aaqqissuusseqqinniarnerput aammalu Inuutissarsiornikkut suliffeqarnikkullu nukittorsaaqqinniarnerput taakku uannut pingaaruteqarput naammassiniassallugit minnerunngitsumillu aamma illussaqarniarnikkut atugassarititaasut ilaatigut illersorneqarsinnaanngivissunik nunatsinni massakkut angalalluartaratta nunaqarfippassuit aamma tikittaratsigit illoqarfiillu isorliunerusut illersorneqarsinnaanngitsunik atugassaqartitsilluta illoqartitsivugut, taanna isumaqarpunga tulluanngilluinnaqqissaartoq innuttaasut taama ilaasa atugaqartitaanerat aammalu utoqqaat atugaat assersuutigiinnarlugu kingullermi Qasigiannguaniikkama utoqqaat illuanut pulaarpunga, tassani takuakka akuerineqarsinnaanngitsumik utoqqaat atugaqartinneqartut. Tassa kommunit aningaasatigut inissisimanerat pissutaalluni ilaatigut innuttaasut isaasalerlugu pillarneqartarput illersorneqarsinnaanngitsumik ilaatigut atugaqartitaallutik. Tamakkua isumaqarpunga pimoorutigivillugit massakkut qaangerniarneqartariaqalersoq. Tamakku ilungersuuteqqinniarpakka pitsaanerusumik qaanginiarnissannut suleqatissarsiorlunga aamma soorunami siulittaasuunera illersorusukkakku aammalu suleqateqarusuppunga ajornartorsiut sapinngisumik minnerulersinniarnissaat. Hans Enoksen, maannakkut tassa siulittaasunngorniunnissami marlunnik allanik sassartoqarmat Jørgen Wæver Johansen nalunngilarput inuusuttoq aatsaat aamma pissassaruttulersoq politikkip iluani kisiannili aamma misilittagaqarlualereersoq taavalu immaqa ilisimaneqannginnerulaartoq Kangaatsiameersoq atia puigutallalaarakkut utoqqatsissutigissavara. Kuiman Petersen, aap. Tassa taakkua unammillertigisussaavatit, aperisinnaagutta imatut unammillertissaqarluarpit? Tassa soorunami namminneq sassarterusuttut pingaartumik aamma inuusuttut uanga illersugarivakkit aamma unammillernartunut inuusuttut sassartertarnissaat kaammattorusussavakka tassa tunuarsimaaginnaratik aamma namminneq peqataarusunnerat allannguiniarnermi anguniagaqarnerat kalaallit namminerulernissaannik sorsuutiginninnerat taanna isumaqarpunga inuusuttunut nukittorsarneqartariaqartoq inuusuttullu taamatut sassartertut soorunami aamma ataqqineqarlutillu peqataatinneqartarnissaat taanna isumaqarpunga pissusissamisooqqissaartoq tassa sassarterusuttut tikilluaqquakka aamma soorunami uanga unammeqataassaanga. Siumup inuusuttai maannakkut aamma Sisimiuni ataasinngornerup unnukkuani ataatsimeersuarlutik aallartinnikuupput. Taakkua maluginiarpara soorlu siornatigut sanilliullugu amerlanngitsut tassa peqataasut. Inuusuttortaasut Siumup iluani kinguariarsimappat imaluunniit illit nammineq takanani aallartinneranni najuuttutut aamma takugakkit qanoq nalilerpiuk Siumup inuusuttortai ullumi qanoq inissisimanersut? Tassa uani uggornaraluartumik ilumoorputit qangorna naleqqiullugit ikinnerupput aamma siulittaasuata oqaatigaa angalaniarnikkut pissutsit aammalu aningaasatigut inissisimanerit pissutaaqataallutik amerlanerusinnaasimanngitsut. Kisianni Siumup inuusuttunut suleqatigiiffia taanna ukiuni arlalinni ingerlalluareerluni aamma suli nukittunerusumik inisseqqinnissaanut massakkut nukittorsaqqinniarlugu katersuunnera taanna uannut tulluusimaarnarpoq takusinnaagakku aamma siornatigut peqataasimanngikkaluartut nutaat takkussuussimasut taamaalilluni isumalluarnartorujussuuvoq siunissami ingerlariaqqinnissaminnut annertuumik alloriaqqinnissaat. Tassanilu uanga aamma oqaaseqallatsiarninni neriorsuutigaara sapinngisamik partiitta iluani inuusuttut taakkua annertuumik suliniarfigineqarnissaat aammalu aningaasalersuinissarput taakkununnga saneqqussinnaanngikkipput taamaalilluni siunissami annertuumik suleriaqqinnissaanut nukissaanik aamma ikiortariaqaratsigit taakkuuppummi siunissami aamma partiitta ineriartoqqinnissaanut annertoorujussuarmik sunniuteqartussat taamaammat qanittuaqqamik suleqatigineqarnissaat taanna uanga nammineq aamma inuttut pingaartippara kisianni uggorilaarpara qangorna naleqqiullugit ikinnerummata kisianni tassa angalaniarnikkut aammalu aningaasatigut inissisimanerat tassani pissutaasut oqaatigineqarput. Hans Enoksen, piffissarput naammassilermat naggataatigut naatsumik ataatsimeersuarnissami tassa Siumup ataatsimeersuarnissani ulluni tulliuttuni ingerlanneqartussami suna pingaarnerpaasussaasoraajuk ataatsimeersuartut akornanni soorlu oqallinnissami sammineqassasoq? Tassa uani soorunami ataatsimeersuarnissaq taanna tamatta qilanaarivarput aamma kissaatiginartorujussuuvoq tamarmik oqallinnermi peqataalluassasut isertuaatsimik siunnerfinimmi anguniagassatsinnik tikkuussinissaa taanna partiimi kikkuugaluarnissunut siuttunngortussanut annertuumik tunngavissiisussaammat tassa. Qularinngilara kalaallit namminersulernissaannik anguniagaqarnermik suliaq annertuumik eqqartorneqassasoq aammalu kalaallinut inuiaqatigiinnut pingaaruteqaqisut suliffeqarfissuaq Royal Greenland taanna annertuumik oqallissutigineqassasoq aammalu soorunami nunap sinnerani innuttaasut malinnaatinneqarnissaannik kissaateqarnerup aamma qularnanngilaq nukittunerusumik eqqartoqqinneqarnissaa kissaatigineqassaaq tassa. Qilanaarpugut isummersornissatsinnut aamma isummersornissaanut taamaalilluta naalakkersuinikkut siunnerfissagut tassani tunngavissinneqassammata ukiuni tulliuttuni anguniaqquneqartussat. Partiip Siumup siulittaasua Hans Enoksen, qujanaq Sisimiut TV-mut pulaarsinnaagavit, ataatsimeersuarluarisi. Qujan. Aallakaatitsivimmi pulaartoreerparput Partiip Siumup siulittaasua Hans Enoksen aamma Naalakkersuisuni siulittaasuusoq. Aallakaatitsinerlu tamaanga naasinnaanngorparput. Una aallakaatitaq aqagu sisamanngornermi qulit qeqqanut takuteqqissavarput, Sisimiut TV takkuteqqissaaq tallimanngorpat arfineq-marlunut tanneq qulingiluat. Unnussiorluarisi.